Marka bung 16. Jesu thohnawnna. Huan Sabbath ni a beiin han ah Mari Magdalene, Jakob nu Mari leh Salome te a va hoh ua, amah nuh dingin gimlim a lei uhi. Ni sagih a ni masapen in zingsangpi in nisuah laiin han a va tung uhi. Han kong a suang, kuan hon khukhiatsak ding a diam aw, a kichih laitak un a dak uleh suang khukhiatsa in a muta uh. A lian mahmah ngala, han sungah a lut ua, pasal khat puan ngou silh a taklam pang a tu a mu ua, lamdang a sa mahmah uhi. Huchiin aman a kiang uah, lamdang sa kei un, Jesu Nazareth mi a kilhden uh na zong ua, a thou nawnta, hiai ah a om ta kei, en un, a sialna uh. Himahleh pai unla, a nungzuite leh Peter kiangah, Galilee gam ah na ma uah a pai ding hi, na kiang ua a chih bang ngeiin huai ah na mu ding uh, a chi hi. Huchiin linna leh lamdangsak luatna in amau a tuam ziakin a pawt ua, han akipan a tai vingving ua, a lauh ziak un kuamah kiangah bangmah a gen kei uhi. Mari Magdalene kianga kilakna. Huan ni sagih ni masapen a zingsang a a thoh nawn in Mari Magdalene a sung apan dawi sagih a delhkhiakna nu kiangah a kilak masapen hi. Amah Jesu ompih jelte kiangah a va hoh a, misi sun a a kah lai un a va hilh ta hi. Himahleh amah a hinga muh leng a mu chih a zana ua, a gingta tuan kei uhi. Nungzui nihte kianga kilakna. Huai nungin a lak ua mi nih gamlam zuana a pai lai un mel dang pu in a kiang uah a kilak nawn hi. Amau nungzui dangte kiangah a va hilh ua, amau thu leng a gingta tuan kei uhi. Jesu 11-te kianga kilakna. Huai nungin an a um lai un 11-te kiangah a kilak a, a thoh nawn nunga a mute thu a gintak louh uh leh a lungtang khauh thu uah a tai hilh hi. A kiang uah, khovel tengteng ah pai unla, thilsiam tengteng kiangah tanchin hoih hilh un. A gingta a baptisma tang hotdamin a om dinga, a gingta lou tuh siamlouh tangin a om ding. Hiai chiamtehnate'n a gingtate a zui zel ding, ka minin dawite a delhkhe ding ua, pau thakin a pau ding uh, khutin gulte a la ding ua, sihna gu bangchibang dawn mahle uh, bangmah a chi kei ding uh, damloute tungah a khut uh a koih ding ua, a dam zel ding uh, a chi hi. Jesu van kahna. Huchiin Toupa Jesu'n a kiang ua thu a gen khitin vana pi touh in a om a, Pathian taklamah a tu hi. Huchiin amau a paikhia ua, gam tengah thu a genta uhi. Toupan amau a seppih a, chiamtehnate'n zuiin thu a hihkip zel hi. Amen.